Pab, pab, pab. Hais lus zoo, hais li koj lawm no ces peb ua neej nyob tsis zoo nkauj. Cov nej txhob los ze ze coob mas. Rau kiag no na. Nplees plaws thiab ntag. Pov kiag no, txav kom deb ntsia sawv daws na. Txav lawm nej, txav lawm pem, txav nej txhob los lawm. Los kiag no thiab ntag. Ua theem laij neeg nyuaj ces kuv muab nplov tawm, cov phooj ywg hais lus tsis zoo nkauj kuv muab nplov tawm na. Txav lawm nej, txav lawm nej. Txav lawm tod, txav lawm tod nej. Nej txhob los ze ze cov nyuj lawm sawv daws. Nej los ze dhau lawm, nej ze dhau lawm. Coob dhau lawm cov na. Nrau tsis muaj ceem na, muaj ceem tiag tiag no. Nrau tsis raug lawm ces nyuaj zog thiab na. Kuv yuav muab nws nplov tawm ib ntsis rau. Cov no kuv tsis pub saib lawm, cov no hais lus tsis zoo na. Ib ntsis kuv yuav muab nplov tawm na, tsis pub saib nyuj sib nraus ib zaug ntxiv lawm. Nws nyiam saib nws mus saib leej twg thaij, hais lus tsis zoo nkauj. Nplees plaws kiag thiab nyob tom pob tw na kuv. Txav me ntsis sawv daws, nej coob dhau lawm, txav na. Coob dhau lawm, coob dhau lawm. Nplees plaws thiab. Txav deb ntsis txhob los ze sawv daws na. Nplees plaws ib kub thiab nrau tsis muaj, tsis yooj yim kiag na. Txhob los ze ze coob thiab. Nrau lawm tsis yooj yim kiag na. Yuav pom li cas rau li cas thiab zoo siab na. Kuv ua ib yam li cas kuv pheej laij neeg thiab, yog yuav kam mab kas thiab laij neeg thiab ces ua laij neeg thiab na ces thiaj li raug kiag npaum ne. Ib sab, txav sawv daws txav kom deb ntsis. Plaws thiab. Txav npuav rau, puav rau qhov ti ti xwb na. Tus npom faj ces lem mus tom ne, uas yog npom faj peb mus tom xwb npom faj. Lawv kom pas dab. Tus daj no yog Tshuas Nplooj Muas, tus tod yog Vaj Lauj tus yom, txiv tus nyuj npom faj, ho tus npom mev no yog Vaj Lauj tus npom mev na, yog ob tug nyuj nyiam nrau thiab nrau zoo tshaj plaws coj los nrau rau hnub no, nplees plaws thiab. Yeej nrau kom muaj ceem xwb na, khub no hnub no ua yog nti thiab. Xeem tiag tiag ob tug no, tsis yooj yim kiag. Nrau lawm zoo saib tshaj plaws na. Ua li na, zoo siab. Txhob ntig ntig kuv mas koj, kuv rub koj los thaiv nyuj ntag. Hnub no muaj ntshe 30, 30, thaub qab ntsis, thaub qab ntsis, thaub qab ntsis. Thaub qab ntsis, thaub qab ntsis, nej coob no lawm. Yog muab koj tus pas kuv, koj thaij nyuj kuv thiaj laij na. Tus thaij tej kom zoo. Nte tas li, nte lub npe tas li na. Peb kom neb ob tug nyuj no coj los nrau los yog nrau txhawb rau hnub no los yog nrau rau tsoom hlob. Nyuj txhawj txhawj khub xwb, khub no nyuj txhawj khub xwb. Yog li no ib tsis sav ob tug nyuj nrau txawm khiav Pab tsheb ntawd na. Tias mas nrau nyiaj, nrau nyiaj mas tsis pub tsheb. Ua me. Tso koj kom ib tag nyuj. Tsis hnub npe tas li, tsis hnub npe na. Tsaug zog sab no, sab pem neeg coob. Pab, pab, pab. Xa xa ntog tag, zog tag nrho.